Bak şu adama. Her gün kesesine senin ömrün boyunca göremeyeceğin kadar altın giriyor. Niye biliyor musun? Pusatı yerine zekasını çalıştırıyor da ondan. Aman ha, dikkatli olun. Siz mal alıp satmasını da bilmezsiniz. Hı? Postlarınız ucuza gitmesin. Obaya eliniz boş dönmeyesin. Ural Bey. Pusatımın altında kıvranırken altınlarını feda etmek isteyen nice insan tanıdım. Lakin altınlar için pusatını feda eden bir yiğit tanımadım. Zeki adamsın Ertuğrul Bey. Bak buradaki adamlar bugün pusatın, cengin peşinde değil. Ya sen? Altının peşindesin. Hadi uğurlar olsun. Dediklerimi unutmayasın. Dikkatli olun. İlk şaraplar benden. Sakin ol. Adamız bu değil. Geliyor soysuz. Hazır ol. Ama efendim, o bir şövalye. O bir şövalye değil. O aradığımız casus. Ellerini ve ağzını sıkıca bağlayın bu adamın. Bize canlı lazım bu soysuz. Abi, burası iyi sanki. Burada postları satabiliriz. Tezgahı buraya açalım.